Ya se apaga, Pero güey. se va a apagar porque se va a consumir la gasolina. Salud. Creo que ya se... ¿La prendo o no la prendo? Güey, préndela. ¿Dónde está el puto cote? ¿Dónde está el cote? Pinky, güey. Oh Dios, que se cote. No, pues no. Ya está. Si es un cote, se debe poner. Che, bloquea ahí, güey. Que no mames. Ahí está, güey. ¡Yeah, huevos! Hermoso. Ya, a bailar. Gasolina, gracias. Esta madre no va a prender. Síguele. Está muy húmeda la madera. Es la calidad de la madera. Yo no pienso vivir no. Y es así como necesitamos a varias personas para encender una fogata. Porque Ya ocupamos vamos que a agarre alimentar el fuego. Y aquí terminamos la aventura de los cementerios. Diga algo. Stan es un marica, le dio miedo. Uy, sí, soy miedoso.